Andamese tuğandar anan salamdaşayın. Emgek kıldım ölbödüm, emgekti jaman körvödüm. 10 jıl tiktim balgım bege katındardın köynögün. Hazırdan iştep jatamın, işmenen öttü saparım. Hazır özünüz aytıp ketkende ya manikur kılıp jatamın. Kanat tağam küylönüm, manikur menen çektilbeyim. Dağın önür üylönüm, manikur menen çektilbeyim. Kanatımdı keremin, dağı önür üylönsöm. Özümdü jakşı sezemin. Kiyinki gelişinizge şugaringtin üylönü var. Sizge şugaring kılıp verimin. Bu şugaring degeni cününüzdü cılamın. Denende bir takım kalbay. Soğuktu fırttaganday kılamın. Ançamınca cerinde suravay durup cılamın. Saharlı pastan asaldı şıvavay durup cılamın. O kılın girse oğzuma kakap durup culamın. Gücüm jetpey kalganda tutumdu takap durup culamın. Şugaring degen emgekti özünüz göň arnayın. Kayeringde emneň bar başydan aytyp koýuňuz. Cümmenen koşup julwalyba balanızga kalmayın. Sizge kaza dilegim. Başydan eskertip koyuş gerek da kayeringden emneň bara men gayaktan bilemem. Tazıldayım dep avamda soğup aldım görünöt. Çılpağının alam dep közüň oyup aldım görünöt. Jakşı jagынан jolayın, kapa kılıp koýoýun, kiçine pakta koýoýun. Balgın bek tanka men mıldık, balgın bek arça men çırpıp, balgın bek bürgüt men çemçek, balgın bek tüptüs men gıyşık. Balgın bek bugün men erten, balgın bek 90 men 80. Şunçalık boldu tuğandar, jatı ölgüçöň atı öl. Balgın bek ündü menin süza, balgın bek jündü men jüzü. Sen aytkanday ağanday jün jok şıgar. Julam degen adamda din jok şıgar. Haylaylım, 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 haylaylım. Horazday gıp ağanday jünün julsan akar açkan bolamba kim bol şıram. Haylaylım, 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 haylaylım. Sen şugaring üýrenseň Mäskewdegi bawurlarga Kafkazda gün jok şıgar. Haylaylım, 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 haylaylım. Aynalayın el aman, sen inimsin men ağan. Sen gezekti alganda ajeptebir dem alam. Sen şugaring jasaytın, Mäskewde jok köp adam. Senin nişan Baku men Tbilisi, Yerevan. Haylaylım, haylaylım, haylaylım. Aynalayın atından el amanım. Şığa görme sırtına şegaranın. Haylaylım, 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 haylaylım. Jaşo degen emne
emesmedi, ne bop ketdi otoba temaların haylayım, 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 haylayım. Ortana kep ağayın, Xudam bolup jortamın. Aynalayın elaman, seni boldun ortanın. Мәскеуге келгенде спецоперациядан емес мен шугарингтен қорқамын. Қайлайым, қайым, қайлайым. Мәскеуге кеп айтысып, қырғыз қазақ бірімізді біріміз тұрмыз қажап. Қайлайым, қайлайым, қайым, қайлайым. Tilimiz ben saltımız, destürümüz, en bastısı dinimiz, bizden gacap haylayım, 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 haylayım. Alatavdun aman bol, Kırgızı men Kazağı, Kırgız Kazak keninin, ajarım, bazarı men nazarı. Kırgız Kazak bamdattın, 2 rekat namazı, Kırgız Kazak namazdın kamat benen azanı. Haylayım, hayım, haylayım. Sağan koyam elamanı, surakkana, Жақсылардың жанынан жырақтама. Haylayım, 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 haylayım. Жүнді жұлғыш мұсылманы, шыныңды айтшы, қанша намаз оқисың, бір аптада. Haylayым, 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 haylayым. Мәскеу мені кез қылды, ел аманбай сабазға, жазып жатыр періште, айтқаныңды қағазға. Дайым болшы мақшарда, арқалайтын багажға. Sayım bolsu oraza, kayım bolsu namazga. Haylayım, hayım, haylayım. Ey akındargan ülgeken, senin baskan büt yolun. Alımdargan ülgüde, senin baskan tüz yolun. Haylayım dep bilesen, ve kalcımdap kaldın ustalık. Ey ağam menin ırkurat, ırkurganda çın kurat. Dağı 2 kuplet haylaylıman ustalıngdı sındırat. Ey namazda surap kettiniz, ağada cevap vereyin, cevap vermeyin edeyin. Akındardın şerimin, akındardın erimin. 5 uvak okuy elekmin, 5 uvakka niyet var. Ey cumanın yübitelimin. Ey bana özünüz ait namazdan aytıp ketken son, sizden sözümdü menden ulayın. Bir nerse sizden surayın. 2 günden bir karay, saya düşüp artıңızdan kalmadım. Ey köp vak namaz okudun, yolunda jürüp Allah'ın daratalar vekendep, sizge ılık çay döşkösü kamdadım. 100 rekat okudun da bir jolu dara kalmadı. Ey köp namazdın açkıçın bir ele darat çeçevi, bir ömürlük namaz ava bir ele darat cetevi. Ey avam darat albay namaz okup daratsız beyişke girip jırgayvı. Je balgın bektin daratına iyilet bir oksunbayvı. Ey karap otursam, sen kudaydın bandası, men kudaydın bandası. Ey ilahe illallah musurmandı kalması, haylaylim dep burdasan, aytıştın çıkıp mazzası. Menden göre jakşı işteyt, balgın bektin kallası. Mekege başın burulup, Künöden boyun juğulup, eneden canı tuğulup, Mekke'den gelip durasın. Ey ağlamga batpay jüreyin, acıdan batan aldım dep, başkası bana bir tiyina, ke batandı verçi balgın dep.
Kulakka aytkanыңды ilermin koy. El aman mağan qarap tünerdin koy. Екі gün birde deret almadın dep oyыңды күмән қылып жібердің ғой. Ол рас, мен Меккеге барып келдім, қадірін ел жұртымның білермін ғой. Қағбада маңдайым мен сәжде жасап, қырғыз менен қазаққа тілермін ғой. Өзіңе де сол жерде бата жасап, WhatsApp'дан видео қып жібердім ғой. Қандайсың ақыретте орынды қай, ашады имандының жолын құдай. Сынбайтын дәретпенен бата берем, дәреті жоқ күнәһар қолыңды жай. Білімің қазыналы қамба болсын, ризығың берекелі таңда болсын. Ел аман бүгін бастап намаз оқы, өмірің сауап толы арна болсын. Кигенің жібекпенен торқа болсын, мінгенің су төгілмес жорға болсын. Отауың хан түсетін орда болсын, қадамың сүннет деген жолда болсын. Байлығың жүректе емес қолда болсын, ұрпағың қари хафиз молда болсын. Айланғаның тек қана Қағба болсын, сыйынғаның жалғыз ақ Алла болсын. Қырғызым Манаспенен ұлы едіңдер, Алла деген халықтың бір едіңдер. Арыстанбек жеңі жоқ Тоқтағұлдың ұрпаққа мирас болған жыр едіңдер. Ел аман бауырыма бата берем, я Раббым Балғынбектің тілегін бер. Меккеде Исмайыл мен Қағба салған Ибрахим пайғамбардың білегін бер. Аюптай пайғамбардың сабыры мен Жүсіптей пайғамбардың іреңін бер. Үмметін үй бөледен артық сүйген Мұхаммед пайғамбардың жүрегін бер. Ел аман хақтың сүйген қолы болсын, қол соғып қадамына гүлегіңдер. Бұл бата қабыл болсын дегендерің, аумин деп бетті сипап жіберіңдер. Жырым қазақ болғанда әнім қырғыз, тәнім қазақ болғанда жаным қырғыз. Bir туғандар сендерді жақсы көрем, намысым қазақ болса арым қырғыз. Ақ қалпақ ағайыннан айданайын, ырысым қазақ болса бағым қырғыз. Сендерге шын сөзімді айтайыншы, бұл сөзді жүрегіңе бәрін кіргіз. Қырғыздың ең жақсысы нағыз қазақ, қазақтың ең жақсысы нағыз қырғыз. Бұл айтыс осы кештің апагейі, айтылсын ақындардың сапалы ойы. Осы мен бұл айтысты аяқтайын, ақынның болсамдағы бата бойы. Көпшіліктің күткені айтыс емес, көпшіліктің күткені лотерея. Баракелді, баракелді. Ақындарыңызға бір күрті қол шағыңыздар. Қазақ елінен ақтаңдай ақыны Балғынбек Имаш, Қырғыз ел ақыны Елмірбек Иманалиев шәкірті Еламан Келдібеков.